ahahah ahahah oye si di nuovo a chi rrrrrrrrrrrrrr taccatà tu sabes che cosa è il taccatà? ti gusta il taccatà? no, non mi gusta il taccatà mi fa cagare che le gusta il taccatà? basta, stai zitto basta stai zitto, stronzo attacca bro porco di***o adesso mi hai proprio rotto i coglioni taccatì taccatà ma va a cacà